Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qail, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat, wa basyiris sabirin, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sidang jamaah Tazkiratul Maut yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dipapole sifai mattanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala, karena engkana muanne sinawarekki umur malampe makkotoparo tubu majjappa, sehingga nassabari to pedengkaki maddeppung iwenniwe dengan tujuan menghadiri acara malam Tazkiratul Maut dan mendoakan almarhum Haji Anwar. Mudah-mudahan almarhum di dalam kuburannya tetap tersenyum, mampu menjawab pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir. Seluruh amal ibadahnya diterima oleh Allah dan seluruh kesalahannya diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Makkotoparo paimeng salawat nennia pappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idi pabbu massellengnge, narekko diangkalinga asenna Nabitta, maka kita sangat dianjurkan bersalawat kepada Rasulullah. Karena engka siwettu Puang, dalam sebuah majelis, Nabi Muhammad bertanya kepada sahabatnya, "Eh sahabatku, siapakah di antara kalian yang tahu tau keddina tau keddi'e, tau sekke'na tau sekke'e?" Salah satu sahabat Nabi angkat tangan dan berkata, "Ya Rasul, menurut ya surona Allah Ta'ala, tau keddinna tau keddi'e, tau sekke'na tau sekke'e, narekko engka tau nalebbireng lemmu-lemmu sebbeppana, mawari nanrena daripada mabberangi di bali bolana." Makkeda Nabitta, "Eh sahabatku, jawabanmu benar, jawabanmu betul. Naiyakia engka mupa tau liwe'pi keddi'na daripada iyatu." Maka seluruh sahabat heran dan bertanya, "Ya Rasul, niga na to liwe'pi keddi'na daripada iyaro?" Maka Nabi menjawab, "Tau keddinna tau keddi'ewe, tau sekke'na tau sekke'e, tau iya mangkalinga asekku, na de' manaha namelo massalawa lao ri aleku." Nah, makanya tu motokku iya maneng, silessurekku iya maneng, tausahakan Puang, setiap didengar namanya Rasulullah, usahakan berselawat kepada Nabi. Karena Puang, iyaro salawat kembali manfaatnya kepada kita. Karena ada suatu ketika, ada empat malaikat datang berjumpa dengan Nabi. Malaikat pertama yaitu malaikat Jibril. Maka malaikat Jibril, "Eh Muhammad, narekko engka naseng umma'mu Muhammad massalawa lao ri alemu 10 kali kalau siang dan 10 kali kalau malam, na iyatu matu umma'mu melo dipallaleng di jembatan Siratal Mustaqim." Dalam riwayat itu rambut dibelah tujuh, dipallaleng di jembatan Siratal Mustaqim, maka saya datang menjemputnya. Usuro tutu matanna, nainappa uduttureng matekka siwali, lettupi siwali, nappa usuro timpai matanna. Itu dari malaikat Jibril. Datang pula malaikat Mikail berkata, "Eh Muhammad, narekko engka naseng umma'mu Muhammad massalawa lao ri alemu 10 kali kalau siang dan 10 kali kalau malam, maka saya berdoa kepada Allah, iyatu matu umma'mu de'na mate gara-gara alupureng, de'na mate gara-gara acappureng waramparang." Itu dari malaikat Mikail. Datang pula malaikat Israfil berkata, "Eh Muhammad, narekko engka naseng umma'mu Muhammad massalawa lao ri alemu 10 kali kalau siang dan 10 kali kalau malam, na di padang mahsyar nanti tinggal sejengkal kepalanya dengan matahari, sehingga dia kehausan, naliwa dekka naseng, maka saya datang dari surga membawa sungai Kausar, upainungeng iyaro umma'mu, narekko pura nainung, maka tidak pernah lagi merasakan kehausan." Itu dari malaikat Israfil. Ternyata datang pula malaikat Israil berkata, "Eh Muhammad, narekko engka naseng umma'mu Muhammad massalawa lao ri alemu 10 kali kalau siang dan 10 kali kalau malam, naparentake Puangnge meddu matu nyawana, maka iyatu matu umma'mu weddu nyawana pada toha bate meddu nyawana para nabi dan para rasul." Jadi itu Puang. Jadi bekka 10 Puang massalawa narekko essoi, 10 kali juga kalau malam, maka ada empat malaikat berdoa untuk kita. Assalamakeng, baik lino, lebih mati ya semurina Puang Allah Ta'ala. Makanya Fatimah massalawa. Cuma Pak Abu minta maaf, ada rifangka tomatoa, dene massalawa, pura fakkajajiang, sebelum terjadi corona, manasik haji dilaksanakan pada satu tempat, tidak usah sebut namanya. Dilaksanakan manasik haji, ternyata engka tomatoa melo menre Mekah ditanai. Eh Puang, maccamuki massalawa, alhamdulillah, maccamuka ustaz. Tacoba gare massalawa, aga nafau? Tania Allahumma sholli ala Muhammad nafau. Tetapi aga nafau? Makkedami salawa, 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 salawa. Ini fakta, Puang. Tetapi insya Allah, kalau jamaahnya Masjid Nurut Tijarah, pasti macca maneng massalawa. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di lalenna Akorang malebbi ewe, sebanyak 30 juz, 114 surah, 6666 ayat di bangku SD. Tetapi di bangku perkuliahan, saya suruh itu mahasiswa IAIN Bone, mulai dari Al-Fatihah sampai An-Nas, maka jumlah ayatnya yang betul yaitu 6236 ayat. Surah yang pertama dalam Al-Quran, Suratul Fatihah, dan surah paling terakhir dalam Al-Quran, yaitu surah An-Nas. Dan ayat yang paling pertama dalam Al-Quran, yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Kalimat Bismillahirrahmanirrahim pernah terulang pada surah yang lain. Pada saat Nabi Sulaiman alaihi salam mengirim satu surat kepada Ratu Balkis, maka tertulis, "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Sehingga naseng anre gurutta, naseng anre gurutta. Narekko engka to mega masalahna, narekko engka to mega masalahna, maka suruh perbanyak membaca, "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Narekko engka tau madodo tama dalle ri laleng bolana, maka suruh perbanyak membaca sebelum natimpa tange'na narekko menuju massempajang subuh, tasuro lalo baca bekka tellu, "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Narekko engka pabbalu-balu, de'na malemma tarala balu-baluna, maka tausahakan narekko meloki timpa tokota, aja talupai baca bekka tellu, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Narekko engka tau maega inrenna, maega inrenna, maka suruh perbanyak membaca innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Insya Allah magatti leppe inrenna, yang penting nawajai. Wajai. Nasaba namuaga dibaca narekko de diwaja de naloppo. Nah, sidang jemaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka inilah Bismillahirrahmanirrahim yang saya akan jelaskan. Bismillahirrahmanirrahim, huruf pertamanya huruf ba. Iyaro ba siddi tetti'na nennia diyawa onronna. Itu pemahaman kepada manusia. Maka iyaro fang idi rupa tauwe, poleki ri wai sitetti'e nennia mariyawa onronna. Maka de' tu fanna sitinaja, de' tu fanna sicocok, engka to taliwe' bangka'na, engka to taliwe' sombonna, maga de' manisseng assalenna, maka poleki wai sitetti'e nennia mariyawa onronna. Setelah bercampur sperma dengan ovum di rahim wanita, pas cukup 4 bulan yarega 120 hari, maka terjadi percakapan antara Allah dengan calon bayi. Makkutana Fuangnge, "Alastu birabbikum? Apakah saya Tuhanmu?" Maka semua manusia di tempat ini semuanya menjawab, "Qalu bala syahidna." Ya, bah, idi Puakku. Setelah terjadi percakapan, gennani 9 uleng 10 essona, gennani 9 uleng 10 essona, maka kita berpindah tempat dari alam kandungan menuju alam dunia, maka disebut lahir. Maka dunia beralih kepada huruf sin. Bagaimana bentuknya sin? Majjekko-jekko. Itu pemahaman kepada manusia. Maka de'gaga tu tau Fuang senna tuttu pappineddinna. De'gaga to tau masara tuttu pappineddinna. Pasti seddi rupa tau pura sennang, pura masara, pura masara, pura sennang. Begitulah kehidupan manusia. Inna ma'al usri yusra. Setelah huruf sin kita lewati kehidupan ini, maka beralih kepada huruf mim. Apa itu mim? Mautun, amatengeng. Untuk apa kita meninggal dunia? Ingin berjumpa dengan Allah. Siapa itu Allah? Yang bersifat Rahman dan bersifat Rahim. Apa perbedaan Rahman dengan Rahim? Kalau Rahman berlaku di dunia secara umum, sedangkan Ar-Rahim berlaku di akhirat secara khusus. Jadi narekko engka tau Fuang, de nengka nassempajang, de nengka nappuasa, ternyata sogi, maka itu wajar karena memang Allah bersifat Rahman. Tetapi narekko engka tau mati massempajang, mati mappuasa, ternyata de'pa diwereng asogireng pole ri Fuangnge, maka nataro-taroki Fuangnge, kita dapatkan Ar-Rahim di akhirat itu khusus kepada orang-orang yang beriman. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Jadi mautun, amatengeng, maka Fuang Allah Ta'ala, kullu nafsin za'iqatul maut. Tungke-tungke anu makkenyawewe pasti narasakan riasengnge amatengeng. Yang penting fu engka nyawata siap-siap untuk mati. Yang penting fu engka nyawata siap-siap untuk mati. De namakkeda Fuangnge macoa pi tamati. De namakkeda Fuangnge malasa pi tamati. Karena maderri fu engka to sehat-sehat mui, cuma terjatuh saja, ternyata langsung meninggal dunia. De namakkeda Fuangnge pa narekko jago ki fa de tamati. Seandainya puloki mabbicara ajagongeng de namati tauwe, maka tidak akan meninggal Nabi Musa alaihi salam. Mai fa Nabi Musa liwe jagona, onro jagona pa Nabi Musa, narekko engka to melo najaguru, narekko engka to melo najaguru, nabaca bapalissa pajaguruna, wa idza batashtum batashtum jabbarin. Nappa nakaramokeng pajaguruna, naseppu pajaguruna, najaguru tauwe, langsung marenne. Onro jagona pa Nabi Musa, tetap Nabi Musa mate moto Fuang. De namakkeda Fuangnge pa narekko magertaki pa de tamati. Seandainya puloki mabbicara agertake de namati tauwe, maka de namati Nabi Yusuf alaihi salam. Maifa Nabi Yusuf we geretta'na. Onro geretta'na pa Nabi Yusuf, narekko engka bo makkunrai, narekko engka bo makkunrai, makkire-kire lasuna, nalabe Nabi Yusuf, nalabe Nabi Yusuf, capuni lasuna makkunrai naire, jarinna nanaire, na de naseddingi, onro geretta'na pa Nabi Yusuf narekko ditangngai, tetapi Nabi Yusuf mate motofu. Narekko meloki fammite geretta Nabi Yusuf, ita bawang tappana protokol de, Ustaz Bustami. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada sabda Ustaz menre. Maka semuanya Pak pasti meninggal dunia. Pasti pun mate manekki. Cuma makkeda Fuangnge, sebelum engkau berjumpa dengan saya, fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Pada bokokki naseng, sikka-sikkasinna bokong, iyanaritu tau'e lao ri Fuang Allahu Ta'ala. Bettuanna ada, perbanyak amal soleh dengan landasan iman dan takwa. Jadi, tafamegai Fuang amal madecetta. Nah, sedikit Fuang, narekko engka tu melo mawangi kuburna, ingin harum kuburannya, maka ini yang perlu kita pertahankan, yaitu iman. Tafadeceng fattapetta. Mai Pak Bu, karena engka siddi riwayat, wettunna Nabitta dipallaleng dari Masjidil Haram jokka di Masjidil Aqsa, diantar oleh malaikat Jibril, ternyata iyaro Nabitta engka nalalui siddi kuburu liwe wanginna. Rasulullah melewati satu kuburan yang sangat harum. Maka iyaro Nabitta penasaran, makkutana di malaikat Jibril, "Eh Jibril, niga naseng kuburu iyaro Jibril liwe wanginna?" Mappebali Jibril, "Kuburu pembantu." "Masa Jibril?" "Iya." "Eh Jibril, narekko pembantu Jibril liwe wanginna kuburna, insya Allah liwepi matu wanginna kuburna ummaku engkawe jabatanna. Mappamula presiden turun ke gubernur, gubernur turun ke bupati, bupati turun ke camat, camat turun ke desa, desa turun ke dusun, dusun turun ke RT, mappamula RT lettu presiden, liwepi matu wanginna kuburna ummaku dibanding iyaro pembantuwe." Betul sekali Rasul. Niga memang kuburu Jibril? Kuburu tau kasiasi. Eh Jibril, narekko tau kasiasi Jibril wanginna kuburna, insya Allah liwepi matu wanginna kuburna ummaku mabbola batewe, maloangngi tanana, maloangngi galunna, lebih harum nanti kuburannya dibanding orang miskin itu. Betul sekali Rasul. Niga memang kuburu Jibril? Kuburu makkunrai. Eh Jibril, narekko makkunrai Jibril wanginna kuburna, insya Allah liwepi matu wanginna kuburna ummaku oronewe. Karena Bu, minta maaf Bu, wettunna Bu dipallaleng Nabitta jokka di neraka, ternyata iyaro naita Nabitta paling mega tama neraka, paling banyak masuk neraka iyanaritu makkunrai. Tetapi Bu, namoni makkunrai mega, narekko tania to idi, deto namarigaga. Maina makkunrai paling mega tama neraka. Nasaba iyatu makkunrai paling malemma pigau dosa, paling malemma pigau dosa. Seddi contoh Bu, seddi contoh. Narekko engka makkunrai, narekko engka makkunrai mabbicara sibawa lakkainna, lebbi maloppo suarana makkunraie dibanding suarana lakkainna, maka madosaki Bu, kecuali narekko banta-banta lakkaitta, iyaro kecualinna. Narekko engka makkunrai mammotoro-motoro, napamer-pamer rambut bondinna, dilihat oleh laki-laki yang bukan mahram, maka madosaki si Bu. Ini juga Bu yang banyak terjadi narekko to pabbottingeng. Maderri tu mappabottingeng we naundang fai makawang-kawang untuk mabbaca barasanji. Engka toni tu makkunrai jokka mappalinne, tenna paling susu tabbollo. Maka ini si Bu yang banyak terjadi. Ya Bu, ada yang pernah tanyakan sama saya waktu diundang di Kabupaten Sidrap, Masjid Raya Rappong. Ternyata ibu-ibu makkutana, "Ustaz, aga jalan keluarna, Ustaz? Misalnya hari Senin atau Kamis saya puasa, puasa sunnah. Ternyata engka lakkaikku rewe di kantor makkebbi-kebbi, maka aga perlu pigau? Upatterru ga puasaku, yarega ulayani suamiku?" Pak Bu, naseng anre gurutta, naseng anre gurutta. Kalau bercampur dua hukum, bercampur dua hukum, maka lihat hukum yang lebih tinggi. Puasa Senin Kamis hukumnya sunnah, melayani suami hukumnya wajib. Pega bu matanre sunnai nennia wajibbe. Matanre wajibbe, maka batalkan puasa sunnahnya, layani suaminya. Jadi bapak-bapak, sukkuru laddeki pa narekko engka beneta wenniwe. Narekko reweki di bolata matu makkebbi-kebbi langsung jaji. Nasaba napahani makkeda wajib. Makanya pun selanjutnya narekko engka acara dakwah paccetto beneta. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Contoh lain, contoh lain. Kalau saya pulang kampung di Kecamatan Kajang, Kabupaten Bulukumba, misalnya fareweka di Kajang, karena bolana tomatoe bola aju. Mattangaka massempajang duha biasa, sementara sholat duha, ternyata nagoraika ammakku diawa, maka bercampur dua hukum, dipatteruga sempajang duhata, yarega dibali pangupina mata. Maka lihat hukumnya, sholat duha hukumnya sunnah, menjawab panggilan ibu hukumnya wajib. Maka batalkan sholat duhanya, jawab panggilan ibunya. Jangan sampai seperti dengan Juraij. Juraij siddi kallolo matilu makkasiwiang. Engka sota massempajang duha i Juraij, digorai di makna. De'na bati-bati pangobbina makna. Mapeddi pappilina makna. Bajanna fang langsung difitnah pamale'na. Juraij dimassa satu kampung karena difitnai mappattampu. Itu ganjaran kepada Juraij. Maka da, Juraij, iya Juraij, narekko mupaddiolo anu sunnae daripada wajibbe. Jaji sempajang duhamu, tetapi mapeddi pappilina tomatoammu. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kembali ke riwayat. Karena iya rupa Nabitta penasaran, makkutana malaikat Jibril, "Eh, Jibril, niga memang kuburu?" Jibril menjawab, "Kuburu'na Masita, pembantuna Fir'aun." Amengkali wongna kuburu'na Masita. Maka Jibril bercerita, "Ya Rasul, iyaro Masita engka nengka sewettu najakka-jakkai anakna Fir'aun. Wettunna najakkai anakna Fir'aun, taddenne jakkana. Langsung meni Masita makkeda, 'Astagfirullahalazim. Melo dampeka maraja lao ri Puang.'" Nangkalinga apa anakna Fir'aun? "Masita, apakah engkau percaya bahwa ada Tuhan selain Bapak saya, Masita?" "Betul sekali. Cuma satu Tuhan. Rabbuka Rabbu abuka Rabbi. Puangmu, puangna bapakmu, nennia puakku to." "Tongeng, Masita?" "Iya, tongeng." "Saya akan lapor kepada bapakku." "Silahkan." Melapor anakna Fir'aun. "Pak, ternyata paling apa istimewa engka to dena atiji makkeda di Puang. Niga na pembantu, to kasi-asi makkunrai asenna Masita, maka dobbi Masita." "Masita?" "Iya." "Narekko weddikko percaya kepada bahwa saya adalah Tuhanmu, walekko naseng jabatan, walekko naseng waramparang." Maka de Masita, aja na Fir'aun. Pesanna rino mancaji tau kasi-asi, pesanna rino mancaji pembantu, tambah kere-kere pa Fir'aun, naparentang anak buahna mala derong, nappa naleseki werede-rede, purana naleseki werede-rede, nala anakna Masita yang pertama, nabbukkere dua werede-rede, meninggal dunia. Anak yang kedua, nabbukkere topa, anak yang paling terakhir, macella mupa uli'na. Akhirnya Masita mappikkiri, "Eh, Puang, de urela, Puang, de utega, Puang, mabbukkere anakku werede-rede, de pakasi nesseng pasilengengi, tega madeceng, tega makejja, Puang." Dengan izin Allah, Pak Bu, mette anakna Masita makkeda, "Ya ummi, la khaf illallah." Eh, indo, aja tamitau sangadinna lao ri Puang Allah Ta'ala. Nangkalinga adanna anakna, ninapa maddeppe di werede-rede, cukulo yawa, ternyata tana werede-rede naita, tetapi babanna suruga. Sehingga dilompat ke dalam bersama dengan anaknya, mati topa Masita bersama dengan anaknya. Maka dikubur satu lubang satu keluarga, sehingga naseng Jibril, iyaro nassabari naliwa ina kuburna Masita, karena mampu mempertahankan iman. Jadi tomatoa iya maneng, tapadeceng fatta-fatta kepada melo ke selama Puang. Cuma ingat Puang, narekko to mabbicara teppe, berarti mabbicara itu sewa-sewa anu de nengka naita mata. Karena ingat, engka tu sewa-sewa naita mata, naiyaka salai. Engka to sewa-sewa de nengka naita mata, naiyaka tongeng. Seddi contoh, seddi contoh. Sewa-sewa de naita mata, de naita mata tetapi tongeng engkana. Jawabannya adalah ini mai. Ini mai Pak Bu berfungsi karena engka listrik atau strong. Pakkutanana, taitaga listrikna mai ewe? De naita mata, tetapi tongeng. tongeng engkana. Aga bukti makkeda engka listrikna? Karena ada suara yang keluar. Namappakkotopi Puang Allahu Ta'ala. De' nengka taita Puangnge, tetapi yakin pasti engka riaseng Puang Allahu Ta'ala karena engka lino lolo lise. Nah, kemudian engka to tu sewwa-sewwa naita mata, naita mata naiyaga salai. Seddi contoh, sekarang beredar HP Android, terutama HP Vivo dan HP Oppo. Maderri napake cewek-cewek masselfie-selfie. Narekko irita fotona di Facebook e, liwe' cantikna. Ternyata irita aslinna mappatassile-sile. Iyaro yaseng naita mata, naiyaga salai. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nah, sehingga pun ero anre gurutta, maderri nawereng akkalibarakeng. Makkeda iyatu naseng tu madecengnge teppe'na, tu makessingnge teppe'na, mudah-mudahan dimiliki oleh keluarga yang ditinggalkan. Iyatu foto madecengnge teppe'na, pada ladde tu sifa'na tukang parkir e. Bagaimana sifatnya tukang parkir? Narekko engka motoro terparkir di onronna, de' nengka namabangka. Engka oto terparkir di onronna, de' nengka nasombong. Mai de' nasombong iyaro tukang parkir e, napahangi makkeda iyaro otoewe tanaiya punna, iyaro motoroe tanaiya punna, cuma natitippi punnana lo dia. Naiyakia narekko natitip punnana, ternyata de' ujagai, ureppaka tesponna, upabbettu banna, wedding macai punnana lo ria. Nah, begitu pula dengan orang beriman. Orang beriman itu pernah pahangi, maloppo bolana napahang makkeda tanaiya punna, cuma sekedar titipan saja dari Allah. Engka otota tania tu punna, cuma sekedar titipan saja dari Allah. Engka tomatoatta, engka anatta tania tu punna, sekedar titipan saja dari Allah. Naik titipangngi ternyata de' dijagaiwi, wedding macai Puang Allahu Ta'ala ridi. Jadi tomatoatta tania tu punna, tetapi Allah yang memiliki semuanya, maka wajar narekko Puang Allahu Ta'ala nala pemeng atanna. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian sekarang almarhum, de' nigaga ri bo'na lino, tetapi almarhum masih bisa mendapatkan pahala. Tega iyaro narampe hadis Nabitta makkeda, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Narekko mate naseng ana' eppona Adam, maka tappettuni appalanna sangadinna tellu sewwa-sewwa. Apakah itu? Yang pertama, sedekatun jariyah, passidekka mallari. Jadi kalau misalnya almarhum wettunna tuo ri lino pura massumba di masigi'e, pura massumba di sikolae, selama itu masjid ditempati beribadah, selama itu sekolah ditempati belajar, mateni de' nigaga almarhum makkakue, tetapi almarhum masih bisa mendapatkan pahala karena matinulu massidekka. Makanya tomatoa iya maneng kita masih hidup, atinulu ifa massidekka. Silakan rajin bersedekah. Karena de'sa tu fuatta kasi-asi gara-gara passidekka, de'sa fuatta kasi-asi. "Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu." Agi-agi tabberang, insya Allah akan dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ingat tomatoa iya maneng, naseng tu fanre gurutta. Iyatu fang idi rupa tauwe, jokkaki sappa waramparang, jokkaki mabbalu di pasae, mabbaluki di tokota, jokkaki di kantoroewe. Cuma tiga saja alasan kita mencari rezeki. Aga iyaro? Yang pertama, jokkaki sappa waramparang supaya engka taisseng melliang pakaian untuk menutup aurat. Jadi ingat ibu-ibu, lakkaitta bu jokka sapparki waramparang supaya engka taisseng melliang pakaian untuk menutup aurat. Cuma Bu, minta maaf, Bu, minta maaf. Biasa tu engka pakanna makkunraie, makalai ladde modeli'na. Yang di atas semakin turun ke bawah, yang di bawah semakin naik ke atas, sehingga idi oronewe nasessai, de iritai mubasir, iritai madosaki, terpaksa ijelli-jelli mani bawah. Ustaz juga manusia. Ini yang pertama. Yang kedua, jokkaki sappa waramparang supaya engka taisseng manre. Yang ketiga, jokkaki sappa waramparang supaya engka taisseng massidekkang. Tellu tujuanna, hancurui dua. Yang pertama, waju tapake liwe suli'na, pasti burui. Anu tanre liwe nyamenna, pasti menjadi kotoran masuk dalam kloset. Tetapi narekko engka pura tassumbangeng, maka iyanatu appunnata lettu ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Berarti tomatoa iya maneng, silessurekku iya maneng, engka fa duitta di bangngewe, di rekeningta, belum tentu itu milik kita selamanya. Karena milik kita selamanya, aja-aja pura tasumbang, maka iyanatu appunnata lettu ri simonrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian yang kedua, almarhum de' digaga ri lebo'na lino, tetapi masih bisa mendapatkan pahala, yaitu waladun shalih yad'u lah. Almarhum didoakan oleh anak yang soleh. Cuma ini, Pak Bu, masalah khilafiyah, perbedaan pendapat. Nasaba maderri engka to makkeda, de' nalettu appalanna narekko dillo-doangeng to matewe. Na iya kufa naseng anre gurutta, narekko to macca mabbasa Arab, insya Allah tidak akan terjadi perbedaan pendapat. Magi? Karena iyaro Nabitta menggunakan kata waladun, anak. Iya tu pun bahasa Arabna ananae mega. Yang pertama ibnun anak, bintun anak, swabiyun anak, waladun anak tu. Tetapi Nabi menggunakan kata waladun. Tania ibnun sama bintun. Maina tania ibnun sama bintun, karena ibnun sama bintun itu artinya anak kandung. Maina tania iyaro napake Nabitta. Nasaba nafahang Nabitta, mega tau pura botting na degaga anakna. Kalau harus anak kandung millo doang itu matewe, digana millo doang itu matewe degaga anakna, berarti Allah tidak adil. Makanya Nabi menggunakan kata waladun, anak secara umum. Yang penting anak soleh millo doang, maka lettu tu fong appalanna. Anak-anak millo doang guruna lettu appalanna. Anak tiri millo doang tu matona lettu appalanna. Anak peliharaan di millo doang tu matona lettu appalanna. Yang penting mendoakan anak-anak soleh, maka insya Allah sampai pahalanya. Makanya makkeda anre gurutta Profesor Nasaruddin Umar, narekko engka to makkeda, de' nalettu appalanna, narekko dillo doang to matewe, berarti sama halnya menantang doanya Nabi. Apa doanya Nabi yang wajib dibaca para khatib kalau hari Jumat? Narekko engka fo pakkatobba, de' nabaca fullo doangnge pada khutbah kedua, assempajang loro pimeng. Magi de' nessa katobbana. Apa doa yang wajib dibaca? Yaitu Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. E Fuang, taddampengi faddosana umma selleng oronewe nennia umma selleng makkunraie. To mateppe oronewe nennia to mateppe makkunraie. Baik yang masih hidup maupun yang sudah meninggal. Jadi iya tu fotto matewe dilodong mana pun dipakatobba narekko esso Juma'i. Sehingga makkeda anre gurutta, narekko engka to makkeda, de' nalettu appalanna, narekko dillodoang to matewe, apa kira-kira guna-gunana dibaca fullodoangnge, narekko de' mato lettu appalanna, narekko dillodoang to matewe. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Fuang, khusus anak-anaknya, usahakan nanti Fuang millodoang to matoatta. Karena orang tua sekarang yang diharapkan tinggal doa saja, tinggal doa saja. Emosi. Nah, kemudian terakhir, Fuang, untuk anak-anaknya almarhum Fuang Haji, aja lalo na gara-gara idi ananae senggi iyaro tomatoatta dicalla. Mai Fuang, karena mega tu matu Fuang tomatoa dicalla tania gara-gara sempajang, tetapi gara-gara wijanna. Karena engka siddi riwayat, engka siddi riwayat. Engka siddi tomatoa mattinulu massempajang. Narekko wenni sempajang tahajud, ele sempajang duha, Senin Kamis puasa sunnah, habis maghrib sampai isya cuma mengaji. Ternyata semunrinna Fuang Allah Ta'ala ditanai, "E Aji, massempajang muki?" "Alhamdulillah." "Mappuasa muki?" "Alhamdulillah." "Biasa mua tabaca Akorangnge?" "Alhamdulillah." "Silahkan masuk surga." Giliran selanjutnya seorang anak, anak-anak ditanai, "E anana, massempajang muko?" "Dongo-dongo massempajang." "Mappuasa muko?" "To bele-beleng iyatu mappuasewe." "Macca muko mangaji?" "To makuttu iyatu mangajiwe." "Silahkan masuk dalam neraka." Makkeda iyaro ananae, "Tunggu dulu malaikat. Saya ingin protes. Magai de' wassempajang gara-gara bapakku. De' wappuasa gara-gara bapakku. De' wisseng mangaji, emmaku de' nengka nasuroka jokka magguru mangaji. Tega bapakmu? Engka denre Aji tama lalenna suruga." Maka dulu Fuang Aji, "Aji, silakan kembali ke sini." "Iya." "Hal hadza waladuka? Apakah betul bahwa ini adalah anakmu?" "Iya, betul." "De' nengka musuro massempajang?" "De' nengka." "De' nengka musuro mappuasa?" "De' nengka." "De' nengka mupagguru mangaji?" "De' nengka." "Ya Aji, misseng mua naseng makkeda iyatu anana adalah amanah. Menyia-nyiakan amanah adalah ciri-ciri orang munafik. Tempatnya orang munafik bukan surga, tetapi neraka. Silakan masuk masuk dalam neraka bersama dengan anakmu. Engka rupa siddi tomatoa dicalla, ternyata tania gara-gara sempajang, siddi tomatoa dicalla, tania gara-gara puasa, tetapi gara-gara wicanna. Olehnya itu untuk anak-anaknya almarhum Puang Haji, aja lalo na gara-gara idi anak ewe, sehingga tomatoatta dicalla matti de semunrina Puang Allah Ta'ala. Maka perlu diperhatikan ini untuk anak-anaknya. Makanya tomatoa ke mani, narekko engka Puang anakta, usahakan kasih masuk di pesantren. Karena iyanatu Puang modal loppota idi tomatoawe. Degaga Puang gunana maloppo bolata, matanre jabatatta, mega waramparatta. Narekko eppa anakta, dua parampok, dua to passabu-sabu, acilakangeng Puang dipunnai. Tetapi papessanni biccu bolata, de'na mega waramparatta, tetapi iyaro anakta makessing maneng ibadana, maka itulah modal kita nanti sampai di akhirat. Nah, sidang jamaah, makanya Puang tomatoa maneng, narekko engka Puang anakta kasih masuk di pesantren. Nah, iya kendari engka tomatoa makkutana, makkeda, "Ustaz, melo ka pattama anakku di pesantren, tetapi buntu-buntu ladde otakna, de nulle makkafala." Napagguruki Puang anre gurutta, Kiai Haji Hamzah Harun Ar-Rasyid, pimpinan Nahdlatul Ulama Sulawesi Selatan. Saya terima langsung dari beliau waktu masih tinggal di Makassar. Makkeda Puang anre gurutta, narekko engka anak-anak buntu-buntu otakna, de nulle makkafala, tausahakan Puang narekko tu pura massempajang magaribi setelah sholat maghrib, tala anakta mangolo di aleta, nappa tabacang Quran surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar, pas khairum min alfi syahr, khairum min alfi syahr, leppaki campe, nappa tabaca bekka tellu dalam atitta, Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wilahu. Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wilahu sebanyak tiga kali. Setelah dibaca tiga kali, tiup ubun-ubunnya anakta. Setelah ditiup, tasappu lettu di monri sambil baca tanazzalul malaikatu sampai terakhir. Insya Allah, barakkan fululana anre gurutta, anakta buntu otakna akan dilancarkan oleh Allah untuk menghafal ayat suci Al-Quran. Aga buktina Puang anakna sendiri anre gurutta. Saya ajar mengaji di Kota Makassar, ternyata yollo tu afalna dibanding dia. Dia sudah hafal 30 juz dan sekarang ada di Mesir karena memang dia adalah anak ulama. Ustaz, aga tosi pole dibaca narekko mataki mammotoro, yarega mangngoto ternyata langsung engka polisi. Pak, narekko mataki mammotoro, yarega mangngoto ternyata langsung engka polisi, maka tabukka magatti surah Yasin ayat 9. Surah Yasin ayat 9. Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Pas la yubsirun, tarik nafas. Iya pataleppesseng nappasetta narekko taliweng polisiwe. Insya Allah, de natikkaki polisi, yang penting lengkap surat-suratna. Nah, sidang jemaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengkap surat-suratna. Nah, terakhir, Puang, terakhir. Ingat tomatoa maneng. Narekko engka Puang to mate, maka engka tu tellu sewa-sewa perlu diangngerang. Apakah itu? Yang pertama, narekko engka to mate, aja lalo gaga cerita ja'na iyaro to matewe. Kemudian yang kedua, narekko engka to mate, usahakan kebaikannya saja yang kita ingat. Deceng-deceng bawang diangngerang iyaro to matewe. Nah, kemudian untuk keluarga, narekko nakennaki abala, maka perbanyak membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sininna sewa-sewae pole ri Puang Allahu Ta'ala dan pasti akan kembali kepada Allah. Nah, olehnya itu untuk keluarga almarhum Puang Haji de puna sadaki mannennungeng, tetapi yolo itu alena lette onrong, karena kematian bukan akhir kehidupan, tetapi awal menuju kehidupan yang abadi. Dunia adalah persinggahan, yang abadi adalah akhirat. Maka almarhum Puang Haji tinggal satu langkah lagi menuju ke tempat yang abadi. Yang mungkin demikian, apabila ada benarnya itu datangnya dari Allah, dan apabila salahnya itu datangnya dari saya sebagai manusia biasa. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.